So mɛ ba raar kɛ jɛ mɛ. Mɛ cɛ la lät ca tok. Ca tok ni almost ni kɛ 2024. Cɛ jiɛn thin. Cɛ jiɛn wecɛ ta̱ thin cɛ wä gua̱a̱t ni dial thin ni Nuer community kɛ lut thin. So ca present ɛn plan ɛn go̱r kɛ dee lat. Mëë ca muc kɛ gua̱a̱th luaak Kuɔth. Cɛ ruac. Cɛ na jiök kɔn nɛnɛ, cua video cua jɛ yɔc. Dee gua̱a̱th wä nɛnɛ dee yɛ liŋ ni jɛ. Gua̱a̱th mɔni ca jiök ni di dit ni nɛnɛ cuɛ lɛ lat kɛ liw. Kɛ gua̱a̱th mɔni ca ni dial cakɛ ŋa̱th. The plan bi kɛ jɛ mɛ. Kuanɛ jɛ keep la kɔn. Ma bakɛ jɛ walɛ wä nɛnɛ tim go̱o̱rɛ kuɛn ji̱n. Thin kanɛ mɛn go̱o̱r latdä jɛ. Plan ɛmɛ ca plan mi gɔaa. Yɔ mi ci ruac, mi ci ŋa̱t, mi ci pal cɛ thuɔ̱k, banɛ wä jek. Ci nɛ jiɛn la thuɔ̱k, ci nɛ jek kɔn ɛ pastor, kɛnɛ diɛn ti dit. Kɛ riw tha̱a̱ŋ nath kɛnɛ kɛ ji̱ community kä. Mi ci nɛ ruac, ci kɛ ruac guac kɛnɛ kuɛn piny. Ɣöö ba ŋuak bakɛ rialikä. Ba plan cia tuɔk gɔnɛ mi cia go̱r bia la lät, bia la lät. Ci plan cɛ ben pel. Ci kɛn jiök bi nɛ cop lɛr kɛ telephone kɛn kɛn cop lɛr. Team ɛ lɛ nɛ kɛɛl. Te ju thɔl option ko nɛ dee ram kɛl dee kɛ luäŋ luäk kɛ ruadɛ. Ci ɛn cɛn kɛ dee luäŋ luäk kɛ ruadɛ ni di ŋuan. So plan cɛn bi lat gua. Kä cɛn bi nyuɔth yɛ ŋuci ni lat. Min go̱rɛ kual ruac thin ni mɛ. Yɛn idial tekɛ diaspora, yɛn idial tekɛ America guɔ mɛn cäŋ jiran South Sudan te ci muɔr tekɛ Gambel. Te dieth ku tekɛ Gambel, te gat ku tekɛ Gambel, dɔŋ te ciek ku tekɛ Gambel. Gambel. Dee lar ɛ jɛn wecɛ dan mi ci South Sudan te dak, ɛ jɛn in nyuur na. Mi thilɛ Gambel, guɛcɛ diɛ dee kɔn yic ɛlɔŋ. Kɛ tɛmɛ dan ci riɛk ɛ dan ci tuɔk kä South Sudan. Dee lar Gambel dhɔran kɔn diaal. Mi tëëk mi ci tuɔk thin walɛ kiɛ tëë mi näŋ na thin. Dee kɔn diaal cuŋ thin. The same thing cɛ ri ci mi cuŋ kɔn kɛ duŋ South Sudan kɛɛliw. I remember mëë ta̱k Ethiopia. Tuk ko̱rɛ dan. Mi jɔn ŋuan Nasir. Thilɛ gat ka jak gat ka jiöm mi ci rɔɔdɛ cɔl. Nɛy diaal ci gat rɔɔd in yuth kɛn diaal kä jɛn Gambel mɛn ŋuac kɛn ɛ kɛ jam bath pany la kuat kɛn thul biël la wä na kä Nasir. Kuël mɛn guic. Juɔc kɛ ko̱r kä Gambel. Kut gaat diaal thil ɣän ɛmɛn gat Nasir thil ɣän gat, gat jak ɛn gat ŋu ɛn gat larɛ. Nɛy diaal cukɛ jiɛn kɛ diaal cukɛ rɔɔd in ɣöth kɛɛl at once thɔɔk thul biël cuakɛ kuäk. Wa ji̱ Nasir wakɛ lɔ. Kula nhök mi pek di. Mi ci kɔn nyuɔth kɔn kɛ tɛmɛ dan. Ci nhök ɛ nyuth kɔn rɔdan. Mi nyuth kɔn rɔdan cɛ wä nikä. Nhök mɔ janɛ. Nhök cɛ jiɛn. Kä duɔp jiɛn kɛ nhök mɔ. Ciɛ lät yɛn yɛn i̱ diaal tekɛ diaspora. Ciɛ lät yɛn yɛn i̱ diaal tekɛ Canada. Ciɛ lät yɛn yɛn i̱ diaal tekɛ Australia. Ciɛ lät yɛn yɛn i̱ diaal tekɛ Europe, Norway, anywhere you are. Ciɛ lät yɛn. Lät ni diaal tin la lar ni ben responsible kɛ duɔr bä duɔr ba la lät. Kɛ ba ji̱ kam duɔr la duŋ ni diaal bi wä cam. Riɛk nhiam tëëk kɛn diaal, riɛk nhiam tëëk ni diaal kɛ tekɛ diaspora gua̱a̱m. Ba ji̱ kam duɔr la nɛnɛ lät ni jɛ na. Ba na bakɛ lat. Okay, let me say this ko bä kula clear kɛ yɛ. Kɛ tɛmɛ tɔt dan mi ci ko̱rɛ dan ti rom mi Gambel mɛ banɛ bä luɔc jɔk ɛn cɛ lɛt ɛlɔŋ. Ti yio̱w thol yio̱w ti cop 5000 te wi̱c dollar. Yio̱w tɔ mëë cɛ kɛ thol. Kɔn team kɛ kɔn dam bä däk. Kɛnɛ receipt, kɛnɛ kan receipt kan nyuɔth ram mɛ ca jɛ kɛ yio̱w. Ko ba lath kä team nɛnɛ ŋak jɛn jik yio̱w. Ko la kɔn i̱ dam bä däk te te kä team te ŋäc rɔɔdɛ. Kɛn kɔn ŋäc ɛmɔ nɛnɛ yio̱w ba jɛn kɛ kä ŋa. A kɛn ŋäc raan ɔ, kɛn ŋäc ciö raan tɔ. A ben i̱ ram ɛ lɛn ɛ kɛɛl, kanɛ mɛ nyalɛ. A thok ci ni ruac ko̱n nɛnɛ receipt a ca kɛmɛn raan. Ko la na wa yɛn kɛ jɛ run. Ji̱ nɛn ni kɔk ji̱ kɔn dam bä däk. Cu ram kɛl cuɛ jiɛn, cuɛ ci ran cuɛ lar. Ram a te jakä thi̱ji̱n. Kɛ kui̱ kɔn nɛ ca wä te yio̱w ti ca jäkä jɛ. Bi kɔr ku luäŋ luäk dee. Mi jɛ kɔn lät kɔn duɔɔr bɛ tekɛ ram kɛl. Ɛ nhɔk jɛ latkɛ mi latkɛ bɛ te ji̱ nath kɛ na kɛl bɛ nyɔk jiɛn ɛ nyɔk. Bɛ nɔmɔ bɛ wä thop. Guɛy jɛ. Cɛ na bi luɔ̱ŋ mi luäk ɛna. Dee lar walɛ mi ŋɔaŋ yɛn ji̱ diaspora diaal lar yɛn ɛnɛ cia community cia bi luäk te yɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Te yɛn kɛ cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱p bi dee lar kɛ jɛ ɛnɛ. Dee yɛn tekɛ duer kɛ jɛ. Cäŋ kɛl thilɛ jɛ. Cia kui̱dun cia lat. Mi ci na li̱w, ci na tekɛ buɔth, ci na tekɛ nyɔc ci ben a yɛl a cuŋ kɛ na kɛl. Ba te kɛl mi go̱o̱rä ban lat mi la kɛl lɔŋ mi lät bärɛ. Bär mi lät kɛnɛ. Mi gui yɛn mi cual Dibor Media. Mi cɛ jek thol yio̱w. Kɛ 1 hour kärɔa dee 20,000 dee kɛ thol kiɛ 15,000. Kä US kärɔa ca wi̱i̱di kɔŋ cakɛ mathan. Kä nɛy ti leny kɔn kɛ kɛ number ɛlɔ̱ŋ. Number an di̱t ni jɛn kä US kɛɛliw. But an tɛth lɔcdä kɛ mamani ti la ji̱ dieth ti la nhɔk ɣɔn ɛnɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ riɛŋ mi ci ben kɛɛl. La experience ci ben jɛ kä US guɔmɛn kä America. Wun ti dak daak lɔŋ ti kɛl kɛɛl. Kɛ nhɔk do̱riɛn. Kä ci lo̱kdiɛn kɛ do̱riɛn. Ɣöö cikɛ ŋuaŋ. Ci kɛn guic nɛnɛ la ni duɔr thop thɛl ca bo lak lät kɛ guɔ̱ɔ̱dɛ. Cikɛ ŋuaŋ. Ci kɛn guic ɣöö mi thop ni duɔr ca bo kueŋ piny kɛ guɔ̱ɔ̱dɛ. Dee la ri cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t. Ci ni dee bɛl. Dee ŋuɔ̱t te gua̱th thi̱n kɔn nɛnɛ ci bi ŋuaŋ. Ji̱n mi thop duɔr la duŋ community kä kämi ni jɛ ram mi ba la ni duɔr kɛ jɛ kä ci ran ɔ cam. Ram mɔni ci ji̱n te duerä. A jɛ ram mɔ bi Kuoth ɔ guicä. Don't think that ci $50, ci $100 ci kɛ yuɔr piny kui̱kɛ. Ba ram mɔ ji̱n tekɛ riɛk. Ram ji̱ nyin nath ci kɔ cam. La kɔn ɛn wut cɔal makɛ thiecɛ ni̱n da̱ŋ rɛw rɛl cɛn lɛt. Lɛt ni̱n da̱ŋ rɛw mi lɛt kɛ dee yio̱w dee kɛ jek. Dee pɛy. Mëë jian ɛmɛ wa Nuer community wa ɛ present kɛ mëë dɔ̱ŋ tuɔɔk mëë dee la lɛt. Kä jɛ present kɛ reason kɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱c jɛ nɛmɛ jɛn dee riɛk thok. Ci wi̱i̱ nath kä media, ci ruac nath kä media, ci jɛn biɛ thok. Ba lɔcdun te thuɔ̱k yɛn nɛy diaal te kä US ti. Cɛn bi la nɛn nɛy kɔn te wi̱i̱ni kɔn kɔ ka̱n kɛ nɛn. Ci yɛn män lɛt yɛn ɛlɔ̱ŋ, cia latdun di̱t cia lat. Cia lat ɛ di̱t ni jɛn cia lat. Ba te kɔn lat kɛl mi go̱o̱rä dee kɔn lat ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn lat kɛl mi go̱o̱rä dee kɔn lat ɛlɔ̱ŋ. Lat ɛmɔ kɛ wecdan ɛ wec mi tekɛ ŋuɔ̱t. Ɛ wec mi tekɛ restriction mi di̱i̱t. Bi ni nyuur thi̱n kɔn a team lɛn ɛ kɛɛl. Banɛ ruac kɛ rɛcɔ. Ba mɛn go̱o̱r kɛ latkɛ. Ba lat yɛ. A jɛn the same plan ɛ cä lat ni luɔk Kuɔth. Ci plan mi dɔ̱ŋ. Kɔn Nuäär te kɔn thuk duël ti ŋuan. Cäŋ lɛl ni thuk duël kɛl kä ruacdɛ cɛ yio̱w di ki̱ni da̱ŋ rɛw dee kɛ yuɔr piny. Thuk duël kɛl kä ruacdɛ cɛ dee ca dee wä thuk duël ciɛ lɛŋ. Yɛn ciɛ lɛŋ dee yɛn tekɛ ki̱ni da̱ŋ rɛw. Ciɛ cany dee yɛn tekɛ ki̱ni da̱ŋ rɛw. Dee ciɛ jan dee yɛn tekɛ ki̱ni da̱ŋ rɛw. Dee thiäŋ dee yɛn tekɛ ki̱ni da̱ŋ rɛw. Mi ca lɛl nɔnɔ a ca bi lɛl jɛ kɛ ŋa̱t ni dee kuɔr community kɛn mɔ. Kɛɛl mɔ dee kɛ rom kɛ ram a lɛ lat. Mi cikɛ rom kɛ ram a lɛ lat. Dee report dee ya kämɛ ram mɔni kä ruat la kuäär community. Kuäär community dee tekɛ board. Ey, ram mɛ cɛ report cɛ ŋun cɛ lɛl ni cɛ mɛ ca lɛl jɛnɛ, jɛnɛ, jɛnɛ. Ram mɔ yɔm mi kɛn lɛl, kɛn kɛ la lat dee yɛ dee thiec kɛ ŋuɔt. Dee thiec kɛ ŋuɔt. Thilɛ mi cual ɣöö nɛnɛ kam kɛ ji̱ yio̱w kɛ yio̱w community kɛ bi kɔ cam. Cɛ lɛr nɔmɔ. Ji̱ ram mɔ ba ji̱ dhil thiec kɛ ŋuɔt cäŋ da ji̱ naŋ kum ba ji̱ naŋ kum bikɛ dhil pi̱k kɛn yio̱w tɔ. Yio̱w do̱ bakɛ thop kɛ cɛ cakɛ bi thop kɛ ɣöö nɛnɛ ba lar jɛ yio̱w tɔ kam kɛ ni kɛ ji̱. I̱ wa luäŋ ni na kɛ kiɛ wa lɛl ŋu nɔ. Jɛn ran yio̱w wa cam kɛ jɛ. Bakɛ lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱p mi ba ŋa̱c kɛ ɣöö duun ba ji̱ thiec kɛ mi cikɛ cam. So go̱o̱rɛ jɛn nɛ kɔn community diaspora kɛɛliw banɛ lɛ thi̱n nɛ mɛ. Te kɔn a gaat ŋɛny ŋɛny ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn a gaat buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn a gaat ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti go̱o̱r rɔ nɛ dee kɛ luäk. Kɛ mɛ dee kɛn cam ala kuɛn kärɔadɛ. So mi ca lar kuɛn kärɔadɛ yɔ kuɛ guic kɛ wi̱c di̱i̱t. Kuɛ guic kɛ duɔ̱p biɛ guic kɛ jɛ la ji̱n. Thil ram dee gɔny kɛ cɛ wä kuɛn. Ɛn ran la ran luäk kɛ kuɛn yɛn kɛ wɛy la yɛ luäk kɛ kuɛn. So ruac ruac kɛ kuɛ liŋ kɛ wi̱c di̱i̱t la ji̱n bi dun ku thiäŋ la ji̱n mi thiäŋ ku thiäŋ yɛ thiäŋ thiäŋ jɛ thiäŋ. Ŋäc yɛ luɔt ɛmɛ lat kɛ liŋ. Ko̱nɔ. Yɛn diaspora ni diaal. Go̱o̱rɛ jɛn ɛn banɛ lɛ thi̱n. Ŋa̱cɛ jɛ wuni cikɛ ŋuam. But at least yio̱k da̱a̱ wäl, yio̱k ti jɛn da̱a̱ rɛw. Dee kɔn gat kɔn ti ci rɔɔdiɛn rialikä ɛ tɛmɛ kɛ thak ruac kɔn kɛ jɛ mɛ dee kɔn kök bɛl. Dee kɛ kök kuɛn. Lanɛ mɛ ci tɛɛri kui̱du. Ci tɛɛri kui̱du tɛɛri ni do̱rukɛ. Tɛɛri ni gatkukɛ. Muɔr ba nɛkɔ, nyi muɔr ba nɛkɔ, nyi muɔr ba nɛkɔ. Ɛ kɛn ɛ tɔ tɛɛri kui̱diɛn ɔ. Ɛ kɛn ɛ tɔ gak kui̱diɛn ɔ. Ɛ kɛn ɛ tɔ ni jak yi kɔn ɛnɛ bi mɛ tekɛ ji̱ biɛ päl. Bi gatku tek wa bikɛ päl bikɛ luäk kɛ jɛ. Ɛ kɛn ɛ tɔ luäk itɔ. So cikɛ ni ti kɔŋ luäk itɔ.